Selle nädalase poodiumi peateemaks on vallatud kurvid Hispaania rallil ja Ott Tänaku lahkumine Hyundaist. Meile tuleb külla Eesti rallimees Egon Kaur. Jalgpallirubriigis vaatame otsa Palono Toorile, meistrite liigale ja kohalikule premium-liigale. Lumivalge väljakutsekinda heidab mulle Lauri ja seekordseks teemaks on arva ära, kes ma olen. Mis poodiumi saades oleks, kui meile tuleks külla Tanel Turske ja räägiks meile selle nädala parematest spordisündmustest. Ole trendikas ja vaata poodiumit. Nädalavahetusel toimunud Kataloonia rallist hakkame rääkima nüüd Margus Kiivriga. Tere tulemast, Margus. Tervitus. No Toyota, ütleme siis nii, et lõi nüüd lõpliku naela Hyundai kirstu. Ehk siis Ogier võitis ralli, Neville oli küll teine, aga sellest oli vähe abi. Kalle oli kolmas. Ott oli neljas. Küsime siis kohe ära, et mis sa arvad, miks see nii läks? Miks see nii läks? Ma arvan, et tegelikult asi on hästi lihtne, et kui me räägime Sebastian Ogier'st, siis tal on ühtpidi on nälg, teisest küljest need teed sobivad tal suurepäraselt hästi ja eks ta tegelikult nagu näitas ka, et kes seal piirkonnas võiks nagu selline kuningas olla. Või üldse asfaldil? Ja tegelikult, et see aeg muidugi on läbi, et kui olid asfaldispetsialistid ja kruusaspetsialistid, täna sa pead nagu igal pool hakkama saama. Aga mis puudutab nüüd seda Hyundai poolt ja Neuvilli, siis see oli jälle selline kuidagi nagu kivist vee välja pigistamine, et see ei tulnud kuidagi nagu sellisel naturaalsel moel, et oleks nagu sõitnud ja nautinud ja Kalle Roompere selles mõttes, et itsitab puuris ja tal oli lihtsalt lõbus, et nii oligi. Kõige suurem uudis on loomulikult see, et Ott on nüüd välja öelnud, et Hyundaist ei jätka, aga sellest me räägime natuke hiljem. Minu küsimus on järgmine selline, et kuidas saab olema Jaapani ralli ehk siis viimane etapp meil atraktiivne. Et kas me peame selle mõtlema ise atraktiivseks ehk et ma ei tea, kumb Hyundai mees nüüd jääb teiseks, kumb jääb kolmandaks või tegelikult ausalt öelda millegi nimel enam ju väga riskida nagu ei ole. Võisteldagi mitte. Ma arvan, et mis meid nagu Jaapani ralli puhul tõenäoliselt võluma hakkab, ongi see, et katsed, kus sõidetakse. Et me ei ole tegelikult ju Jaapanis ennem sõitnud ja asfaldi peal ja see saab olema tegelikult, ma arvan, kõigile selline väga-väga huvitav väljakutse. Ma PlayStationi peal olen mänginud päris ägedad ajad. Ja just, et see on tegelikult selline täiesti uus maailm kõigi jaoks. Et kõik lähevad sinna, ma usun, et isegi Takamoto Katsutal ei ole ühtegi vihikut, kus oleks mõni katse sealt kirjas, mis tähendab seda, et kõik hakkavad nullist pihta. Ja seal tegelikult selgub ikkagi see, kes on nagu kõige parem sõidumees nendes oludes. Ja mis muidugi, ma arvan, et see ongi selle ralli kõige põnevam pool, sest Toyota mõnes mõttes enda jaoks tegi asjad lihtsaks. Jaapanisse minnakse juba niimoodi, et sa oled sõitjate maailmameister, sa oled tootjate maailmameister. Tõsi, need on veel nagu kinnitamata FIA poolt, nagu alati tiimid ise ütlevad ka, aga see tähendab ka seda, et Toyota saab tõenäoliselt seal mingid suured pidustused, asjad, kõik muud teha. Akio Toyoda isiklikult on seal kohal ja särab ja ühesõnaga see tuleb selline tõsine Toyota pidu tuleb. Ja mis võib-olla huvitav ongi nagu see, et mismoodi siis näiteks, ma ei tea, Hyundai või äkki ka läbi ime M-Sport üritaks seda võidupidu natukene nagu ära rikkuda. Et see on nagu see. Et ei võta nelikvõitu. Ja. Muidugi Toyota jaoks oleks muidugi 1, 2, 3 oleks veel nagu selline korralik nagu täppiid. Aga Katsuta ikkagi Jaapani poiss, ma arvan, ta läheb ikkagi seal nagu ka reedel kohe nagu panema mitte enesekindlust otsima. Aga mina isiklikult arvan, et Jaapani ralli puhul kõige põnevas on olema just see pühapäeva pärastlõuna, kui see ralli läbi on ja hakkavad need uudised tulemast, et siis on aeg läbi ja hakatakse nagu kõiksuguseid pusletükke kokku panema ja silly season saab läbi nii-öelda, et hakatakse tõsist juttu rääkima. Hakatakse neid vallandamis noote jagama. Priin saab kindlalt kohe nagu kätte. Priin ja Evans võib-olla. Evans ka, jaa. Aga Greensmith ei saa, ta lihtsalt raha on veel. Aga seoses sellega räägime korra M-spordi asjast ka, et ikkagi ütleme, et päris läbikukkumine oli see Hispaania ralli nüüd neil. Ja paraku küll jah, et neil on nagu taaskord läks nii nagu ei oleks pidanud minema. Ja hooaja algus ju näitas, et asfalt justkui nagu sobib neil. Montes ju vajutasid ikka kõvasti. Seal tegelikult ongi see, et ma arvan, et seal ei ole küsimus autos, seal on pigem sõitjatest täna. Ja siin, mis neil seal jah, kassi väljasõit, see oli selline kohustuslik. Ja tegelikult Formeau ei ole ju läbi hooaja näidanud sellist mingit enesekindlust ja Ma arvan, talle öeldi ka, et kui sa nüüd
tuled romuga tagasi, siis Ja, on ja. kogu muusika ka sul nagu. Siis ise viid selle sinna oma kulu ja kirjadega viid sinna Kambriasse ära, kus siis M-spordi peakontor on, et me oma rekka peale seda ei võta. Aga ja loomulikult Greg Breen, tema jaoks oli mõnes mõttes sellise emotsionaalne ralli, kuivõrd Paul Nagel tegi siis oma viimase WRC ralli ja siis ka ja sealt edasi juba James Fultoniga minnakse siis Jaapani rallile vastu. Et aga Breen jah, ma arvan, me oleme kõik kolmekesi nõus, et Breen on sel aastal nagu korralikult lati alt läbi jooksnud. Aga lähme nüüd selle kõige põnevama teema juurde peale Hispaania rallit. Enne Hispaania rallit ütleb Ott, et jah, ma jätkan Hyundai's ja siis ralli saab läbi ja paar tundi hiljem tuleb teada, et ta ei jätka Hyundai's. Et mis me sellest nüüd siis nagu arvata võime või järeldada võime? See on, mina ütleksin selle kohta vana hea Tänak, kes ikkagi tegelikult natuke nagu tegi vana härra Martinsonile tegi ka nagu peenelt ära. Pika nina. Ja, et tohutu uudis ja kõik. Ja ma vaatasin, mõtlesin, pagan, sellist asja ei öelda sellisel moel moka otsast kuskil ralli eelsel pressimiitingul, kus siis nagu sõitjatega intervjuusid tehakse ja lihtsalt võtad särgi ja näitad, et näed, sellega sõidan, eks ole. Et see oli nagu selline päris lõbus ja see tõmbas muidugi loomulikult siin koha peal ka ikkagi kommentaariumid korralikult käima. Aga see, mis sealt pärast tuli ralli järel, pühapäeva õhtul. See tõsi jutt siis? Ja see oli nagu ikkagi, ma lugesin selle tekstiga läbi, see on nagu väga ilusasti ja väga põhjalikult kirjutatud tekst. Juhuslikke sõnu seal ei ole mitte ühtegi. Ei, juhuslikku pole mitte midagi ja tegelikult on ka selline, omad sellised nüansid on seal sees, et ma arvan, et igaüks loeb seda erineval moel ja kes sealt midagi leida tahab. Ma olen ka täna vaadanud juba erinevaid mingisuguseid Twitteris tweete ja kõiki asju. Kõigil on nagu mingi oma selge arvamus, kuhu nüüd minnakse ja laotakse välja, et ongi 3 varianti, milleks ei pea ilmselt olema ka mingisugune võlur, et öelda, et kas see on M-sport, kas see on Toyota või siis tõesti ka selline karjääri, kas siis lõplik või ajutine lõpetamine, millele ta ka ise on vihjanud. Et mina nendest 3 võib-olla ma tahaks, et see oleks M-sport. Ma ei usu, et see on Toyota, sellepärast, et kui Toyotas satuksid järgmine aasta näiteks Ogier, Rovanpera ja Tänak, siis põhimõtteliselt on meil Toyota lahtised meistrivõistlused, kus teised osalevad ka. Et see on sarjale halb, kui on üks hästi tugev meeskond, see ei ole kindlasti hea. Ja kui näiteks Tänak ja Järveoja liiguvad M-sporti, siis see on sarjale ainult hea, et siis me ikkagi räägime 3 võistkonnast, kellel kõigil on olemas sõitjad, kes on võimelised võitlema rallivõitude ja ka maailmameistri tiitli nimel. Selgitame ka korra nagu siis vähem teadlikule vaatajale ära, et miks Ott üldse Hyundai'st ära läheb. Et põhjuseid võib ju olla, et kas tegemist on Hyundai juhtkonnaga, kas tegemist on tiimi probleemidega või tegemist on auto probleemidega? Kõik 3. Ma arvan küll. Kõik 3 on siin ikkagi nagu siis... Ma arvan, et selles mõttes, et veel kord, me ju tegelikult oletame seda praegu, et meil nagu sellist absoluutset tõde ei ole, me ei ole viibinud Hyundai meeskonna koosolekutel, kuigi isegi oleks tahtnud mõnikord, et ma arvan küll, et need kõik 3, mis sa praegu selle hetkel välja tõid, on teema, sellepärast, et ma ei ole nagu, kas ma üldse olen kuulnud Otti ütlemas midagi sellist, mida ta pärast Hispaaniat ütles, et see auto ei tee, mida mina tahan ja mul on nagu ideed otsas. Ja mul ei ole nagu ühtegi head mõtet, et mismoodi seda asja nagu paremaks saada, et kuidagi nagu selg vastu seina. No mina arvan, et Ott läheb nii-öelda rallipensionile, et teeb oma need üksikud rallid M-spordiga ja maailmameistri tiitli eest me teda järgmine aasta võistlema sinna. Ta võib ka muidugi vaheaasta võtta üldse. Eks see näha ole. Ja ega see ongi nagu see, et veel kord, et need on kõik nagu sellised väga kõvad spekulatsioonid, mida me siin hetkel loobime, aga ma arvan, et sellist spekulatsioonide loopimist Eestimaal nii mitmeski kohas, nii täna, homme kui ka järgmisel nädalavahetusel kusagil saunaõhtutel tehakse. Ma arvan, jaanuari alguseni. Ja, et silly season on selles suhtes nüüd läks nagu silly season käima ja kõige huvitavam selle asja juures on see, isegi mitte niivõrd palju, mis saab Tänakust, et seal on isegi mingid variandid olemas. Aga kes on Hyundai's Tänaku asendaja? Et kui sul on täna Neuvill olemas, kui sul on täna olemas Sordo, kes nii-öelda poole kohaga käib tööl ja Solbergi lasid sa lahti, siis nüüd on nagu see, et aga kelle me nüüd võtame. Ma juba tean, et Soomest supermanager Timo Jouhki tõenäoliselt juba eile õhtul helistas kellegile sinna Hyundai'sse, ütles, mul on siin üks poiss, Teemo on nimi.
aga eks me seda saame näha. Aitäh sulle, Margus, et tulid, liitusid meiega, rääkisime natukene klatši juttu ja ralli juttu. Üks ralli veel jäänud, ühe korra veel see aasta kindlasti kohtume. Aitäh sulle. Aitüma. Meie tänane poodiumisaade on üpris rallimaiguline ja meie tänane külaline on mees, kes ma arvan, et teab rallist üht-teist. Tervist, Egon. Tervist. Oskad sa ralli kohta meile midagi rääkida ka? No üht-teist on ikkagi siin aastate jooksul ilmselt kõrva taha jäänud, jah. Et oskad autoga sõita ja käiku vahetada ja tead, kuidas asi käib? Ja tegelikult õpetan ka teisi ja annan aga teadmise edasi. Aga kuidas sa üldse, alustame ühe alguses siis, et kuidas sinust üldse sai ralli sõita, sest et see ei ole ju, et läheme karate trenni kõik karjaga, et see on ikkagi kuidagi nagu palju spetsiifilisem rallisõitjaks saamine üldse. Tegelikult oli niimoodi, et oli üks selline huvitav sari nagu superkrossi sari, et sõideti suhteliselt soodsate autodega, et too aeg ma ütleks nii-öelda eurovääringusse pandud, siis auto maksis 150 eurot ja turvavarustus 150 ja rajal sa olidki, eks ole. Aga ta sattusin niimoodi, et isa sõber oli seda sama sarja sõitmas ja siis korra proovis isa ja siis proovisin mina ja nii ta läks. Siis saite aru, et kõigist kolmest oled sina kõige andekam ja sina mille selle autoga sõitma? Ei, autosid oli erinevaid, et mul oli nagu, ma ikka muidugi alustasin ikka Vene tehnikaga ja ikka Ladaga ja sai seda ju kõik ise putitatud seal ja värvitud ja kõike tehtud ja see sari, mida hiljem nimetati ümber romuralliks? Ei, väga hea sari, kusjuures selles mõttes, et tänasini käib ja ikkagi just see, et sa said väga erinevatel pinnastel kohe sõitma hakata seal. Said asfaldil, said kruusal, said lumel jääl, et väga hea alustamine. Hüppame kohe siis nagu tulle ja möödunud hooajal sa ütlesid, et sa ei ole oma WRC unistust maha matnud veel nii-öelda. Et kuidas on seis selle hooaja lõpus nüüd, kus hooaeg on läbi? Vähemalt sinu jaoks, ma saan aru. Jah, meil oli see just, et nagu tahaks tipptasemel ennast proovile panna ja see aasta natukene seda taaskord teha õnnestus, et loomulikult tahaks rohkem ja selle 3 MM-etappi asemel, mis me see aasta sõitsime, oleks loomulikult tahtnud ka rohkem etappe kaasada. Aga meil oli just eesmärk, et nagu ennast proovile panna, enda taset tõsta ja seda ma nagu aastal tagasi vaadates ütleks, et me küll tegime, et just oli see, et me valisime omale kalendrisse Soome meistrivõistlused ja just seda sellepärast, et seal on, ma ütleks, julgeks täna öelda, et Euroopa või pigem isegi maailma kõige kõvem kruusa ja lumekonkurents. Siuke kohalik tase nii-öelda. See kohalik tase on niivõrd tihe, et kahjuks on Eestis niimoodi, et meil ei ole täna nagu niivõrd palju ervis autosid lihtsalt puht majanduslikult. Eesti on niivõrd väike, meil ei ole neid nii palju siin ja seda taset ei ole siin nii palju, et saaks enda taset ka kogu aeg tõsta, et seepärast sai nagu ka põhja poole just vaadatud, Soome poole vaadatud ja seal on tõesti niimoodi, et paned sellise hästi korraliku katse, tundus, et pea perfektselt tuli ja siis võib-olla võidad sekundiga, et see tase on seal selline. Aga Eestis on see, et sa näitad teistele tagatulesid ja... No Eestis nüüd tegime kogu aasta lõpus ka Saaremaa ralli kaasa, et õnnestus teha ja seal olid kindlasti, nüüd ma ütleks, Eesti kõige kiiremad võidusõitjad, eks ole, stardis, et seal õnnestus Saaremaa ralli võita, et selles mõttes, aga Eesti tase selles võtmes on ka küll kõrge, aga kõik need Eesti nii-öelda väga kiired sõitjad samamoodi püüavad ennast maailma areenil läbi lüüa. Aga räägime natukene sellest rallisõitja argipäevast. Sa ju trenni saad üldse teha või sul on ainult nagu testivõistlus, et sul ju ei ole, et lähen nüüd hommikul maja taha, istun autosse ja teen paar ringi. Sükest asja sa ju teha ei saa. Võib-olla näiteks, kui me alustasime, eks ole, siis pigem oli näiteks. Ma ütlen täna, ütleme tipptasemel. Aga täna tipptasemel loomulikult, et see auto ja selle auto jooksev kulu on niivõrd kallis, et selliste otsest rooli taga olemist, seda loomulikult tahaks rohkem ja seda on suhteliselt vähe, et sa saad tavaliselt minna enne võistlust kohale, võib-olla teha väikse testikese ja siis pead juba jälle hakkama, eks ole, kohe katsetel oma oskusi proovida. Ikka vajutama on ju. Jah. Aga ütleme seda rallipäev on ju, mina virisen kodus, katse hakkab 7:30, ma pean nii vara ärkama. Kui varakult sinul sellisel juhul päev hakkab? Mis kell sa ärkad hotellis? See sõltub täiesti sellest rallist, aga ei ole üldse ebatavalised päevad, kus sa ärkad selline 5 või natuke peale, eks ole. Ja pigem ei ole nagu see, et me räägime ainult rallipäevast. Tegelikult, kui sa vaatad ka MM-i, siis sa räägid ikkagi tervest nädalast või isegi rohkemast. Et lendad kuskile kohale või sõidad kohale, eks ole, kus see ralli toimub. Siis sul on seal laupäev, pühapäev tavaliselt test. Esmaspäev võib-olla on aklimatiseerumisaeg, võib-olla on see esmaspäevale peale see ka test pandud ja siis tulevad ju tegelikult pikad päevad, kus ärkadki mõnikord seal 5, eks ole, lõpetad selle päeva samamoodi kuskil 10-11 ja siis paned teise päeva otsa, need on siis tutvumispäevad,
Rekepäevad siis. Neil on nii-öelda rekepäevad jah, mis on nagu selles mõttes vaimselt vägagi nagu kurnavad, et sa pead ikka 100% tähelepanu. Ma tahan küsida selle kohta ühe küsimuse. Sa sõidad ühesõnaga rahulikult tavalise maanteeautoga, sõidad seal need katsed läbi. Ja just. Palju sul meelde jääb? Et see kurv, et siin on see kivi. Et sul legendi paned selle nagunii kirja, aga palju sul nagu tekib seda nagu mälupilt, et ma olen siin olnud, ma mäletan, siin oli see. No ütleme nende 2 läbimise pealt, mis sa sõidad seal, see on ikka väga keeruline. 300 kilomeetrit ei jää pähe ju. Seda on väga raske, eks ole, pähe jätta. Pigem on täna siis sellisel juhul räägid juba tegelikult eeltööst, sest MM-ide puhul nii mõnedki katsed on juba varem mingitel aastal sõidetud või on korraldaja andnud mingid videod välja, et tegelikult see on nüüd see eeltöö, mida saab teha, et kui me räägime mingisugust trennist või ettevalmistusest, siis see väga suur maht tegelikult tuleb juba hakata sinna panema, et sa natuke oled katsetega kursis, juba tead, mida oodata, et võimalikult vähe üllatus oleks. Istud hotellis, vaatad videot koos kaardilugejaga, mõtlete, räägite, vaatate legendi, nõksutate seda kõike nagu paika. No isegi kaardilugejaga esialgu võib-olla ei olegi nii palju tööd, et sellist iseseisvat tööd on võib-olla hästi palju, et ikka päevade jagu, ma ütleks, et seda videot annab nii nagu läbi töötada väga erinevas viisis, aga tõesti täna, kui räägitakse kogemusest, siis pigem räägitakse just sellisest katsete iseloomu tundmisest. Sa sõitsid WRC karussellis kuni 2014. aastani, siis tuli paus. Pigem oli niimoodi, et me sõitsime 2011, sõitsime nii-öelda selle WRC Akadeemia juunioritega ja siis tegelikult 2014 tegime lihtsalt ühe üksiku stardi, mille me sinna vahele saime, aga siis seal vahepeal ikka pigem oli see, et üritasid lihtsalt Eesti meistrivõistlustel ennast nii-öelda toonuses hoida. Et ütleme selline comeback või siis nii-öelda, et me tõesti saime uuesti maailma areenile hakata pürgima, hakkas tulema võib-olla selline 2016 aastal, et 2016 me saime Eesti meistriteks 4-veolise Mitsubishi Lancer Evolutioniga. Siis sealt tekkis nüüd taaskord see, et see R5 on hästi kulukas, eks ole, et kuidas me nüüd selle järgmise sammu teeme. Et me otsustasime ehitada siis oma ralliauto, prototüüpauto, mis oleks võimalikult sõiduoskustelt või nii-öelda sõidukäitumiselt lähedane R5 autole ja siis selle autoga võimalikult palju sõita, saada see kilomeeter, et nüüd tõesti, kui sinna R5 ringi hüppad, et siis oled kohe ikkagi kiire. Et ma arvan, et sealt see järgmine samm alguse sai. Möödunud hooaja sõitsid R3 ja sel hooajal R2? Ei, selles mõttes Rally 2 autoga. Tähendab Rally 2? Jah, Rally 2 autoga oleme ikkagi sõitnud nüüd teist hooaeg ikka. Jah, aga siis Rally 3 arvestuses oli see 2021? Ei, Rally 3 tegelikult tuli eelmise aastaga alles, et Rally 3 nagu täismahus ju oli sellel aastal alles nagu sellised eraldi võistlusklassina, et 4-veolised Rally 3 autod, et enne seda tegelikult sõitsid 2-veolised Rally 4 autod, et nüüd need asendati Rally 3 autodega, mis siis on selliseks ütleme nii, et see mingi hetk läks hästi keeruliseks, sest oli nimetus ju veel R5 ja siis see sai Rally 2 nime, et eks see isegi see, kes on asjad sees, et isegi tal on natukene võtab. Ja, eks üritame aru saada, vaat siin leiame lahenduse. Aga kuidas sa valid, ütleme nii, et see on ikkagi, ma saan aru, et finantsid teevad nagu natukene seavad omad piirid. Et sa sõitsid kaasa Soome, Eesti ja Rootsi rallid? Jah, finantsid seavadki kindlasti omad piirid, et meil oligi praegu võimalik siis teha lisaks siis Soome meistrivõistlustel 3 MM-i, et Rootsi talvel ja siis Eesti ja Soome suvel. Aga sul on raudi ja motosportis värki seal ja see ei ole ju üldse Eesti. Et me just rääksime, et Soomes räme andmine, tihe konkurents ja kuidas nüüd siis sinimustvalge poiss võeti sinna nagu punti kaasa, et kui neil omal on ju rivi siuke, et anna minna. No jah, see ongi selline huvitav fenomen, algaski taaskord sellest protoauto ehitamisest, et me läksime Soome seda Artiku Tunduri rallit sõitma, hästi tuntud pika ajalooga ralli seal, aga meie see protoauto ei tahtnud kuidagi kesta, sest me ei olnud veel suutnud korralikku varuosapaketti omale hankida, aga siis me saimegi läbi oma heade tuttavaks ka Raudioga, kes on siis sillaehitaja ja erinevad ettevõtmised on tal veel Soomes. Et saime temaga jutul, et äkki saame alustuseks korraliku varuosapaketi oma protole soetada ja siis sealt hakkas pall veerema, et kuna meil oli hea varuosapakett protol saadud, proto kestis, siis tegime mõned head stardid Eestis, et võitsime siin täitsa paar rallit ja siis sealt saime juba R5 peal. Kui sa nüüd mõtled oma karjäärile, et mis sul nagu endal tundub kõige eredam mälestus? Kas see Soome ralli, muidugi koha mõttes on ta ju nagu vist nagu tippsaavutus ikkagi nagu sinu? 3.
teine oli siis kukkus ära. jah, õige. No eredam võib-olla oli ikkagi tegelikult, kui me nii-öelda oma teise stardi tegime Rally2 või siis R5 autoga 2020, et kui me olimegi selles olukorras, et hästi nagu palju nüüd investeerinud sellesse, et oma selle auto ehitamisse, selle prototüüpauto ehitamisse, saanud tõesti nüüd sellega kilomeetri kätte, aga saaks nüüd selle järgmise sammu teha, et nähagi, et kas sellest on nüüd kasu olnud ja kui minna ikka selle R5 auto peale MM tasemel, et kuidas me hakkama saame. Et just see on võib-olla kõige eredam, sest sealt toimus see niisugune kõige suurem hüpe, kust me siis praegu ülejäänud karjäär on hetkel nagu hoo sisse saanud, et suutsime kohe ralli liidrikoha teisel ja siis nii-öelda esimesel korralikul pikal katsel haarata, et sealt kindlasti kõige eredamad mälestused. Järelikult prototüübi vaev läks kõik asja ette. Jah, et läks kõik asja, et tõesti need pikad magamata ööd ja kõik see aeg, mis sinna läks, et oli pointi, miks seda teha. No see toob ju naeratuse näole. Aga nüüd selleks hooajaks joon all, nüüd saad natukene puhata, mängida, elada lihtsa inimese elu. Järgmine hooaeg tegelikult juba ka ju kohe koputab ukse peale, et ega siin pikalt pole aega, ilmselt sa juba sätid plaane. Kas sa natuke tahad meile avaldada ka, mis sul tuleval hooajal mõttes on? No eks see jah, puhata mängida osa, ütleme, on ikka väga üürik, et puhkus oligi selline, et me oma Saaremaa ralli võidule saime lisaboonuse ka kaardilugejaga, saime omale COVID-i külge, saime seda siin natuke põdeda, et sealt see väike sundpuhkus tuligi. Ja ega nüüd on ikka täies mahus tuleb juba vaadata suure hooga nagu uue hooaja poole, et ilmselt mida me proovime on sarnane programm, et täna on nüüd kogemus olemas nii soomekatelt kui ka MM-idelt, et võtta kindlasti mõned MM-id programmi taaskord Soomes hoida nagu seda enda taset endiselt kõrgel. Aga jah, praegu on just ikka nagu ikka võidusõitjatel see eelarve kogumine, et see ei ole nagu lihtne, et leida ikkagi see võimalus, et meil on täna päris suur osa nagu eelarvest koos, aga sellist ütleme selline 1/3 või natuke rohkem oleks veel vaja leida. Aga mis etapid sul järgmine aasta kavas on? Plaani mõttes oleks see analoogne nagu oli sellel aastal, et kindlasti 3 MM-i, millega meil on juba kogemus olemas, Rootsi, Eesti, Soome ja siis Soome meistrikatel hoida taaskord oma taset üleval, aga kindlasti nüüd siin see, et eelarve tuleb kokku saada, et tuleb leida need viimased nagu eurod, mis meid ikkagi rajale aitaks, et saaks ka ettevalmistusega tõesti tegeleda, et muidu kui enne etappi kogu aeg seda viimast raha kühveldad, et siis tegelikult ei saa ju põhirõhku sellele sõidule enam panna. Aga ma ütlen, eelmine aasta sul olid ju head sähvakad, ma arvan, et raha sa see aasta nüüd endale leiad, et saaksid ühe vägev hooaja püsti panna. Meie Margusega loomulikult täname, et sa tulid ja et see WRC unistus täidetud saaks. Ja, suured tänud teile ka. Aitäh sulle. Aitäh. Möödunud nädalal jagati Pariisis väga uhkes ooperimajas Ballon d'Or ehk siis maailma parimate jalgpallurite tiitleid. Kõige ihaldatum auhinna sai loomulikult Karim Benzema ja siin vist ei ole nagu vaielda väga midagi. Jah, et see on juba algoritm ise juba otsustab, et ta on ikkagi maailma kõige resultatiivsem mees platsil praegu, aga loomulikult hääletatakse ja siin ka muidugi mingit kahtlust ei ole, kui sa ikkagi meistrite liiga võidad, siis see tõenäosus on väga suur, eriti kui sa lööd nagu otsustavatel hetkedel nagu hätakaid ja üldse nagu väga-väga olulisi sööte annad ja nii edasi. Väga särav hooaeg tal oli tõesti ja parimaks naisjalgpalluriks valiti siis Alexia Putellas, kes on Barcelona mängunaine. Parim noor oli Kaavi Barcelonast, parim väravaht Courtois Realist, parim väljaspool jalgpalli maailma toimetamine oli siis Mané. Sotsiaalne preemia, Lewandowski parim ründaja ja Man City parim klubi. Tekitab küsimusi? Tekitab väga palju küsimusi, kui sa meistrite liigat ikkagi ei võida, siis... Koduses liigas oli margu võimalik. Kodus olid väga tugevad ja tublid, on ju. Tõepoolest, jah, siin on nagu selline spekulatsioon, et mina pakun, et tegemist on lihtsalt tavalise altkäemaksuga. Et need araabid maksid siis prantslastele pappi oligi korras. Aga Mané, ja tõesti nagu tore, et antakse sellist auhinda, ehk siis nagu sotsiaalne panus väljaspool jalgpalliväljakuid. Ja Mané ju teadupärast ehitab oma kodukülla, sünnikülla, haiglaid ja koole ja muud taristust. Ja võiks öelda, et täna sellest linnast või siis külast on saamas vaikselt juba metropool, et seal, kus on raha, sinna tulevad inimesed. Nii et ja, ise ta sõidab mingi Volkswagen Golfiga ja no ta on nagu... Katkine iPhone ja... Ja. Et tubli vaisse, kiidame, jah.
nii et see aasta Ballon d'Or täitsa asjakohane, aga meistrite liiga on meil veel põnevam ja asjakohasem. No meistrite liiga sel nädalal nüüd saab, päris kõik ei kulmineeru. Ütleme, 5. voor on ikkagi eelviimane voor. Siin otsustatakse mõned asjad ära ja vaatame, mis siis nagu tegelikult siin tähtsamatest, ütleme gruppide kaupa on ja tähtsamad mängud. Ütleme siis A-grupis Ajax mängib Liverpooliga. Okei, see veel ei pruugi midagi otsustada, tähendab, ei otsustagi midagi. Ja siin on siis selline võimalus. See on väga õhkõrn ja Ajax vajab nagu väikest imet. No ehk siis väravate vahe Liverpooliga on praegu 10 punkti. Napoli on siit edasi, siin pole mingit probleemi. Napoli võib minna siis väljakule niimoodi nagu lihtsamalt võtma seda asja, aga üldiselt tavaliselt seda ei tee. Et ma eeldan, et Liverpool Napolile võib ka kaotada. Ehk siis kui Ajax näiteks peaks Liverpooli võitma 3-0, mis on nagu asjade üleüldise käiku. On võimalik ja Norwichile kaotanud. Aga ütleme jah, et ütleme 3-0 minu arust oleks vaja, et siis oleks Ajaxil pärast vaja hiljem lüüa paar väravat veel siis Rangersile. Aga vaatame järgmist gruppi ka. Brügge on juba meil edasi, eks ole. Siin pole nagu midagi rääkida 10 punktiga, aga Porto, Atletico ja Leverkuseni Bayern kõik tahavad edasi saada. Kui Porto peaks Brügge vastu võitma ja Atletico ja Leverkusen mängivad viiki, siis on Porto edasi. Selline mõnus, keeruline matemaatika, aga sellistel juhtudel jah, siis Porto saaks meil siit satsist kindlalt nagu edasi. Ja, see on väga raske öelda, sest Brügge on teinud ka see väikse ime oma, et keegi ei oodanud seda. Väga raske on öelda. Porto on natukene kõigub, see koduliigas ka neil see tase, et siin on nii ja naa, aga ma siiski arvan, et Brügge võib-olla ei lähe nagu jalgu murdma. Seal ikkagi mõni koondislane on ka neil grupis, nii et... Ma arvan, need mehed lähevad panevad tuhhi pealt selle asja lõpuni. Neil on ikkagi ei tea, MM-il on ikkagi nagu vähe aega, nad on edasi. Jaa, aga neil ei ole vaata nii pikka pinki, et nad saavad tuua sealt, et vahetame mõned põhimehed välja. Kui nad võtavad oma põhimehed välja... Ei, neil ei ole pikka pinki. Ma lihtsalt ütlen, nad ei lähe rammima, et nad ei lähe nagu võib-olla seal luid murdma. Ma arvan, sportlased ikkagi lähevad. Aga grupp C, siin Bayern edasi pole midagi, surmagrupiga tegu, Inter, Barça, Põlsen seal grupis veel. Praeguse seisuga, kui me vaatame peale, tundub suhteliselt lihtne loogiline. Et Põlsen võidab Interit ja Barça on edasi. Barça võidab Bayernit ja ongi nagu korras, aga tegelikult väga keeruline seis on Barcelonal. Tõesti, nad ei saa loota mitte ainult iseenda heale mängule, vaid nad peavad lootma ka selle peale, et grupi peksukott 0 punktiga Põlsen võidab Interit. Nojah, aga me räägime ikkagi Barcelonast ja kui me räägime Barcelonast, siis see seis ei ole kunagi lootusetu. Põhimõtteliselt ma arvan, et Gabriel Jesus oli 10-aastane, kui viimati Bayern Barçat võitis, nii et ega neil on ikkagi suur mägi ees. Barça võitis Bayernit, jah, täpselt. Ja. Aga grupp D, see on vaata selline põnev grupp, kus on Tottenham, Marseille, Sporting Eintracht. Kõik võivad saada edasi, sest et punktid on 7, 6, 6, 4, eks ole. Ja Tottenhamil on see punkti eelis, et nemad võivad veel viiki mängida. Esimese mängu tähendab siis sel nädalal. Aga teised peavad kindlasti võitma, et ikkagi säilitada nagu see võimalus. Kui kõik mängivad viiki, siis on lihtsalt jääb seis samaks, on ju surnud ringi nii-öelda. Ja samamoodi põnev on tegelikult ju Chelsea, Salzburg, Milan, Zagreb 7, 6, 4, 4. Ja see on väga põnev grupp. Et siin on ka väga võrdsed mängud olnud enamus, et siin... Chelsea on tõusuteel, mina ennustan, et nad siit edasi ikkagi saavad. Salzburgiga on nii ja naa. Salzburgiga nad mängivadki kohe nüüd, et see mäng otsustab ära, mis Salzburgi saatus on. Kui Salzburg nüüd Chelsea käest tappa saab, siis on nägemist. Siis läheb nagu väga keeruliseks. Ja grupp F, Real Madrid, Leipzig, Donetski, Šahtar ja Celtic. Real edasi, Leipzig ja Šahtar omavahel katsuvad nüüd ära jagada, kes läheb edasi. Ja, siin on nüüd, ütleme, nii nagu võib arutada sel teemal niimoodi, et Madrid ei lähe nagu riske võtma. Mis arvad, kas nad lähevad? Ma arvan, et nad ei lähe. Ma arvan, et nad, aga ütleme, et Leipzigit peaksid nad võitma ka niisuguse, ütleme, 80% mänguga on ju. Võtavad Modrici, Valverde ja Groosi välja ja siis... Ma arvan, nad roteerivad rohkem, jah. Et panevad keskväljale vähem niisugust... Kamavinga põhisse ja... Kamavinga läheb ilmselt alguses sisse, jah. Ma pakuks nii vähemalt. Ja ega neil ei ole seal nõrki mehi nagu pingil on. Nad niikuinii on kõik väga profid. Aga mina isiklikult arvan, et ikkagi Leipzig imeb siit võidu välja. Kas nüüd just Reali vastu? Reali vastu vast mitte. Päris keeruline, aga edasi nad siit lähevad. Ja grupp
G. ja mina ennustan Šahtari siit edasi. Šahtari, mina pakun Leipzig, nii et saame paari nädala pärast juba targemaks. Aga grupp G, City, Dortmund, Sevilla, Kopenhaagen. Noh, see nädal toimub Dortmundi City mäng, see otsustab ära, kes läheb esimesena, kes teisena, sest et Sevillal ja Kopenhaagenil on matemaatiline võimalus väga õrn. Dortmund peab ikkagi nagu täiesti käpuni kukkuma. Ei no siin seda ei saa juhtuda, seda ei juhtu kuidagi. See on... Noh, ma mõtlen, aga teoreetiliselt. Ei, matemaatika on Lennu kukub alla ja ongi korras. Siin on ikka vähe suuremat imet vaja. Ja. Aga viimane H-grupp Benfica'l ja PSG-l on siit edasi minek. Siin on omavahel lihtsalt vaja välja selgitada, kes siis esimesena, kes teisena läheb. Ja Juventus läheb koju. No Juventusel ütleme siis jällegi, kõigil on see väike teoreetiline võimalus siin, aga no mina nagu ei näe seda. Ma arvan, et Benfica ja PSG mängivad lihtsalt viiki ja asi tehtud. No, siin on... Aga kodune liiga, meil võitja tänaseks õnneks või kahjuks teada. Flora on meister, nüüd on küsimus lihtsalt, kas saavad 100 punkti kätte või ei saa. Aga vist ei ole isegi võimalik enam saada 100 punkti kokku. Jah, ei ole ja... 100 ei saa, jah, 99, aga no mis on kõige põnevam on eks olla ikkagi see kolmanda nii-öelda Euroopa liiga euro koht on ju. Paide ja Kalju seal ragistavad, Paidel nüüd nädalavahetusel läks hästi, Kaljul mitte nii hästi, aga neil on tulemas omavaheline mäng veel ja siin tegelikult viimastes voorudes on kõigil võimalik, igas voorus on veel väga häid mänge, nüüd 30. mängivad Flora Paide, 6. novembri mängivad Paide Kalju, see on juba väga põhimõtteline on ju, et kui nüüd Flora Paidet võidab, siis ja Kalju oma mängu ka võidab, siis on nad jälle ühel pulgal. Okei, Paide eelis on see, et nad kahe punktiga peal, aga neil tuleb järgmine mäng Floraga. Tähendab järgmine mäng ja ülejärgmine mäng on neil siis mängivad omavahel on ju. Et selles mõttes, kui nüüd Kalju mängib Leegioniga, mille nad tõenäoliselt võidavad on ju, ütleme, kui asjad lähevad nagu loogilist radapidi. Koefitsiendi radapidi. Siis nad on punktiga peal nii-öelda omavahelises kohtumises, see on tegelikult psühholoogiline eelis neile. Nii et ma pakun, et siin võib tekkida see, või isegi kui nad mängivad viiki, eks ole, siis on ikkagi lõppvaatuses Kaljul on väike eelis. Et selline on see ka koduliiga tabeliseis meil ja põnevaid mänge igalt poolt, nii kodust kui siit poolt ookeani, sealt poolt ookeani ja jalgpallihooaeg täies hoos ja kohe-kohe MM. Kaugel see MM-gi enam on? Niimoodi koputab ukse peale, et lausa põnev hakkab. Alati mul on väga hea meel, kui mina saan teha Margusele väljakutse. Tänase väljakutse teemaks on arva ära, kes ma olen. Ma hakkan lugema ette erinevaid fakte tuntud kuulsate jalgpallurite kohta ja Margus peab ära arvama, keda ma kirjeldan. Oled sa valmis? Ja, seltskonnamängud on minu nõrkus, nii et lase tulla. Esimene. Ma sündisin 2. oktoobril 1992. Kes meil sündisid 92. aastal? Ma panen paar vihjet veel. Okei, pane. Ma tegin meeste seas debüüdi 2013. aastal. Euroopasse tulin mängima 2016. aastal. 2016 tulin Euroopasse. Okei, me räägime jalgpallurist, mulle tundub ja... Ma võin vihja anda, need on kõik jalgpallurid. Kõik on jalgpallurid? Okei, sellest oleks meid alustama. Nii, 2016 tulin Euroopasse, järelikult tuli Lõuna-Ameerikast, kus ta mujalt tulla sai. Kui see just ei olnud Aasiast. Ma annan mõne vihjaki veel. Anna veel, kui sul on. Ma mängisin Itaalias Rooma klubi eest, nüüd mängin Inglismaal. Ma olen võitnud Copa America 2019. 2019? Oota, 2016 tuli Euroopasse juba ju? Ei, Euroopas tuli 2016 ja 2019 võitis ta Copa America. Okei, et ta siis järelikult peab Argentiinlane olema. Ei, see on see nagu... Copa America, jah? Copa America, see on riikide vaheline. Ja, no ma mõtlengi, et kas ta... No ega seal... Oota, 2019 muidugi ei võitnud Argentiina äkki või? See oli Brasiilia või? Seal 2 varianti on, aga seal tavaliselt Uruguay, Argentiina, Brasiilia, okei. Saad vihjet? Darwin Núñez. Ei ole. Ei, oota, mis sa ütlesid? Ahah, ja, Rooma eest mängis. Natuke noor selle jaoks. Núñez on natuke noor, ja, ta tuli varem. Ma annan ühe vihje veel. Okei, anna, jah. Ma olen meistrite liiga võitja ja Inglismaal võitnud kõik. Ossa poiss, siis ta peab mängima City's või Livers või? City ei ole meistrite liiga võitja. Kas ta on Kolumbiast pärit?
ei, oota, ei, see tuli. kui sa võtad, ma olen valmis sulle viimase vihje anda. Ma ei tea. No, praegu... Ma olen brasiillane ja 2019. aastal võitsin parima väravavahi tiitli. Okei. Ja, okei. Issand, ütle nüüd nimi. No! City väravavaht, aga oota, issand, mul praegu... No mul on keele peal, aga... Eduardot mõtled või? Ei mõtle Eduardot, ma mõtlen seda, kes praegult on. City väravavaht. Jah. Sa oled valel teel. Olen, jah. City ei ole võitnud meistrite liigat. Meistrite liiga ütlesid või? Okei. Ma olen võistnud meistrite liiga ja Inglismaal kõik. Meistrite liiga... Ja küll ma ütlen ära, lähme järgmise juurde. Ma olen Alisson. Alisson, aga Alisson, millal ta võitis? Liverpooliga võitis. Ta võitis ja mitte eelmine aasta. Ja, okei. Nii, võtame järgmise. Ma olen sündinud 30. septembril 1986. Ma olen prantslane. Ma mängisin Arsenalis ja kandsin särki number 12. Mis aastal sündinud? 86. Thierry Henry? Ma olen maailmameister. Thierry Henry, ega muu, kes... Vieira. Patrick Vieira. Ma olen mänginud nii Prantsusmaal, Inglismaal, kuid praegu mängin Itaalias. Issand, kas see on ka jälle mingi väravavaht või? Kes see niimoodi liigub meil? Selles mõttes klubide eest, okei, ja. Ma olen Itaalia meister. Ma olen pikk ja ilus nagu modell. Nii, oota, mis see esimene oli? Ta on... Ma olen sündinud september 86. Ta on prantslane. Jaa, mängisin Arsenalis ja kandsin särki number 12. Ma olen maailmameister. Ma olen mänginud nii Prantsusmaal, Inglismaal, kuid praegu mängin Itaalias. Ma olen Itaalia meister. Ma olen pikk ja ilus nagu modell. Vahepeal on mul ka blondeeritud juuksed, aga tihtilugu kanan habet. Okei, ja Giroud. Ja, Margus, õige, tõepoolest oled Giroud. Sellega on meie väljakutse tänaseks otsa saanud. Ja nüüd nädala põnevamatest spordisündmustest räägime Taneliga. Tanel Tursk on meil stuudios ja räägib meile ka koefitsientidest. Nii et Tanel, mis meid ees ootab? Ikka meistrite liiga ootab meid ees, et teisipäeval on siin paar põnevat gruppi, kus on mõnel suurel tiimil on siuke raske seis, et Chelsea mängib näiteks võõrsil Red Bull Salzburgiga. Neil pigem oleks seda võitu vaja, et oma olukorda kindlustada. Nende koefitsient võiduks on 1,76. Samas grupis Dinamo Zagreb Milan. Dinamo Zagreb suutis Chelsea't võita. No see oli tööõnnetus. Jah. Ja nüüd nad on 2 grupi viimast, Zagreb ja Milan. Milan küll usub ikkagi, et nad jõuavad edasi ja koefitsient võib-olla peegeldab ka, et pigem on nad favoriidid seal Horvaatias, et 1,80 on nende võidu koefitsient. No kui Orsits jala valgeks saab, siis võib kõike juhtuda ja Milan on ju näidanud ka, et nad võivad täiesti vabalt ära muneda oma võimalused ja võõrsil eriti edukad nad olnud ei ole. Et kui peaks tulema kehv tulemas, siis on natuke juba väga hapuseis, jah. No siis tuleb väga kõva Euroopa liiga meil see aasta. Jah. Siin siis veel mainiksin teisipäevast ära võib-olla Benfica Juventuse mängu, sest Juventuse olukord on ikka väga kehv. Ükskõik millist liigat ka ei vaata. Ja peavad kindlasti võitma ja kujutate, et Juventus läheb Benfica vastu võõrsile mängima Juventuse võidu koefitsient 3,84. Ehk siis tugev outsider tegelikult isegi. No Benfical on 2,01, et võib-olla ei ole ka nagu selget võitu, aga... No kuule, tüübid mängisid PSG-ga viiki, nii et Nad on tegijad. Nad on. Ilma Nuneseta ka. Ja Barcelona, Bayern, see on ikkagi taaskord jällegi maasikas, see surmagrupp Barcelona selg vastu seina, peavad Bayernit võitma, Inter peab Põlsenile kaotama, siis jääb üldse mingisugune õhkõrn lootus, et saavad Euroopa liigast välja. Kuigi väga suur tõenäosus, et Barcelona läheb platsile teadmisega juba, et nad ei mängi meistrite liigat edasi, sest Inter mängib oma mängu varem ja Interi võidu koefitsient Põlseni vastu on 1,13 ehk siis üsna tõenäoline, et nad võidavad, see on 80-90%. Konkreetne selle võit on ja Põlsen pole siin väga suutnud midagi. Barssale vist ühe värava on suutnud lüüa, aga muidu on ikka suhteliselt kehvad olnud. Aga lisaks meistrite liigale on meil veel ju ka Inglise liiga. Et sa enne salvestust hästi ütlesid, et mingid siukseid väga seksikaid mänge ei ole, aga saab seksikaks teha. Jah, et Leicester City võib-olla siin esimene mäng on kõige siuke magusam. Arsenali fännid kindlasti hoiavad Leicesterile põhjalt, et siis võib-olla tekiks juba väike lootus tiitlile mängida, et hooaja algus on olnud neid kõva, kuigi siin nüüd viimane mäng väike komistamine.
kuulge mehed, igasugune Liverpooli mäng on atraktiivne, sellepärast et Jürgen Klopp on sattunud sellisesse David Moyesi sellisesse seisu, kus suurte vastu ta võtab, aga väikeste vastu paraku mitte. Ja Arsenal mängib selle sama kurikuulsa Nottingham Forestiga, kelle käest siis Live Tappensit sai. Ja pluss Arsenali viimane mäng oli viigis, nii et no siit võib tulla igast põnevat. Vormikõverad on languses. Jaa. Selleks, et asja põnevaks teha, võib mainida, et Olipetis toimub siis iga nädalavahetus Premier League'i fantasy mäng, kus on auhinnaks siis 500 €, mis jaotatakse siis osavõtjate vahel laiali. Ja see algab siis kohe selle Leicester City mänguga ja lõpeb siis vooru viimase mänguga. Aga korvpall, jäähoki, tennis, NFL, F1 samuti nädalavahetusel toimumas ja kõik suured spordihuvilised saavad seda kaeda ja vaadata ja uudistada ning Tanel, koefitsiendi jutt, tuleva nädala jutt tänaseks tehtud. Oota, aga Baskonia mängib Asveliga ju, nii et mis me sellest arvame? Võidavad, Raiesti viskab 30, Kotsar 50 ja nii lihtne see ongi. Nii et aitäh sulle vaatamast ja kohtume sinuga poodiumi lainel juba järgmine nädal. Tšau! Tšau! Kõik on võimalik. Olipet.